Mutta nyt mä lähden sellaista autot tekemään, milles või millises ma ei ole olnud ja sees istunud no vähemalt 35 aastat, võibolla isegi rohkem, sest sellised autos on esiteks Eestis väheks jäänud ja need on ilmselt juba maaga ja mullaga üheks saanud, aga siin on veel spetsialiste, kes siis neid tuunivad ja ehitavad, restaureerivad. Ja üks nendest on siis ellu äratatud. Küll ei ole algsest autost väga palju midagi alles, jälle välise kesta. Aga sellest on tundub ilus sile ja moodsam tehnika. Ja ei saa öelda küll, et moodne tehnika, aga moodsam kui see auto algupärane tehnika. Väidetavalt sillad, veermikud, kõik käigukastid, kõik on siis samalt autolt, kus see mootorgi pärit. Veel ei avalda, mis asi see on, aga te olete juba näinud siin meie töökoja klippe, siis seal on see auto läbi käinud, nii et kohe jõuan tünnosse ja näitan teile siis täpsemalt, millega ma siis täna tegelen. No nii, ma olen käin vahepeal juuksuris, ma pole juba saanud pikka aega sinna asutusse, kus tehakse ilusad veel ilusamaks, aga ma jätan praegu hetkel pooleli, lähen tein käin tunnikese ära, tulen tagasi natukene, võiks õli juurde valada, õli on veits vähe, praegu hetkel logi on ilus, oleme siin 1,3 barri juures ja 210 kilovatti ratast, 450 newtonmeetrit tagaratast on juba olemas ja ma kuulsin, et omanik tahab tulla siia saadet tegema, nii et ma olen käinud teen ennast ilusaks, sest et siin juba mitu youtuberit tuleb, eks siis peab kõik ilus olema, nii et kohe varsti näeme uuesti. Ilus poiss, AB aetud, juuksed ka, mitte et need palju oleks, aga ikkagi tähtis päev jälle tünno päev ja tünnos peab olema songs korras. Eile küll tegin ühte teist autot, oli nagu ta oli, aga ikkagi väga tähtis päev sellepärast, et nagu ma ütlesin teile, siis 35 pluss aastat kindlasti ei ole sellist autot isegi väga lähedalt mitte vaadanud ja rääkimata siis seadistamisest, mis ise tegemist on Hoopeliga. Aga ma hakkan nüüd kräunutama, varsti tuleb omanik ka, pidid YouTube tegema ja vaatame, kuidas ta ise numbritega rahule jääb praegu seal
210 kilowatti juures ratast. No, isenesest ma sain aru, et omanikul oli plaan 250 kilowatti mootorist. Ja tegemist on ikkagi ju vana mootoriga, see ei ole renoveeritud üheski otsast, lihtsalt Altechi juhtaju, isegi kütusregulaator on Hiinast pärit. Vaatan praegu, temperatuurid püsivad, õhku saab, mingisugused hädas ei ole. Võibolla tulebki 250 kilovatti ära. No vaatame, kohe saame teada. Ilmes väike probleem, et tegelikult 225 kilovatti sai, kui see summuti klapp lahti teha, aga mis vajer hakkas ka siis natuke kummitama. Põhimõtteliselt jätis, kui segu tegi natuke rikkamaks, siis 98-ga sõita, siis hakkas vahepeal küünal vahele jätma ja kutsusin siis Kaspari siia, teeb need küünla vahed veidi väiksemaks ja siis ma loodan, et see mure kaob ärast, et ma tahaks sõita 1,3 barriga ikkagi. Väga suur töö ei olegi. Tõik tuli korraga maha. Jep. Ampan ilust. 0,8 või? 0,75 võibolla isegi. Ja siis 0,5 peale. See süütesüsteem. Süütesüsteem ei ole seal nagu kõige parem, see on see originaal süsteem, aga... Jaa, 0,75 on praegu tuhes. Jaa, jah. Teeme 0,5 peale ja kohe näha. Mina rahul, ma väga loodan, et klient on ka rahul, et noh, ei tule seda 250 kilovatti nagu tal soov oli, aga see, noh, iga tüna on erinev ja teiseks on see, et päeva lõpuks on ikka oluline see ka, kuidas see auto sõidab ja kas ta püsib koos. Näitan siis ära, et tegin testid viimased veel countdown testi, et mõõtsin ära veerekao ja siis tegin võimsuse mõõtmise summuti lahti, klapp lahti külje pealt ja siis ka summuti kinni ja siin on siis tulemus. Summuti klapp kinni 224 kilovatti, summuti klapp lahti 232, aga noh, ta väänetab rohkem ja ta ärkab paremini ja turborõhk tuleb kiiremini ja see kõik on mootori hobujõud või teeb siis mootori kilovatt. Panin ka siin prooviks hobujõu peale. 300 hobujõudu on olemas, aga kujutate ette nüüd, kui see Mosse välja tuli teha, sest mis tal oli siin 50 hobujõudu või? Ja nüüd on siis, nüüd on 300 nagu ajuvaba. Aga mingid pisiksed äälekesed tulid siit sillast kuskilt, noh, siuh-siauh ja kui ma tegin kõvasti newtonmeetrit ja koormatsin, siis tundus nagu see sidur nagu natukene andis järele, aga aisu ei tulnud ja probleem ei jäänud püsima, nii et isenesest päeva lõpp on ikkagi tore, kui kõik jääb kokku. Väike kütuse ja lõhn on siin üleval praegu. Poisid tulevadki järgi viivata siis töökohta ja vaatame siis, kus see kütuse lõhn tuleb, sest et väljas ei saa midagi aru, aga salongis sees on siuke pisikene hais üleval. Teie, minge oske endale mürtsi.
Seal on ka meil erilised mütsid, eri edition, mitte Race Tune, vaid on Race ja Tune, saate sõbraga koos käes kinni kanda ja olla vähe teissugused kui siis kõik teised, kellel on Race Tune mütsid. Ja vaadake meie videosi, likeige, sharege ja näeme jälle.